Cliff Chinyama akuti akukamba zokhuzana ndi achakwera komanso Ibrahim Traore wa ku Burkina Faso. Ndiyebe anyway actually zikupereka sense komabe kumaperoko tipereke comment pa zomwe iye akunenazi, especially makamaka pa comparison ya anthu awiri amenewa, mapresident awiri amenewa, achakwera komanso Ibrahim Traore. A president achakwera mukamamva za Captain Traore, president wa Burkina Faso, mumtima mwanu mumamva bwanji? Andi mukuona ngati kuti amalawi akamakuonani inuyo amakuonani amene amamva mbiri ya Captain Traore amakuganizirani kuti inuyo mutu mwanu mumayenda bwanji? Olo inuyo mukamamva mbiri ya Captain Traore anatenga boma la Burkina Faso 2022 koma taonani panopa, mumamva bwanji mumtima mwanu? Mukamabwera kumatiuza kuti ayi nkhondo ya ku Ukraine china chilichonse yayikiza kuti mavuto ambirimbiri, munalowa inuyo 2020, Captain Traore analowa 2022. Maiko amene mumanamizira ino kuti ndi amene asongoneza chumawo, nkhondo ikutani kuti ikuchitika, manyazi mulibe. A president achakwera mukamabwera pamaso pa Malawi musamazionese uchidebe mutu mwanu muifa iniyo ndinu chidebe, mukuzionesa chidebe pamaso pa ndani kuti pa Malawi, mukuzionesa president wosowa kuthekera kwina kulikonse kuti alibe ziganizo. Iniyo tangoganizani dziko la umphawi, galimoto yomwe mumayendera ino amene amakhala pa ndipiti pano paja ndi magalimoto amene amayendera Captain Traore, president wa Burkina Faso. Uniyo moti muruma wonse mungayende kuti njira zina zomwe zikuchitisa kuti dziko lino lizilowa pasi ndi mmene zinthu zanu mmene mukuzipangira. Captain Traore akuyendera galimoto yakuti ya 1990 chakuti, koma inuyo ndalama zanu zonse zimathera ku Japan kuyitanisa magalimoto anyuwani, magalimoto odula oti aziyenda pa ndipiti. Lero nkumadandaula kuti dziko likuvutika chifukwa cha nkhondo, dziko likuvutika chifukwa mukuphulisa zilonda, dziko likuvutika chifukwa mukwira maenje omwe anakumba chipani cha DPP. Mutu mwanu mukuyenda bwinobwino, mufuna mutiuze kuti Captain Traore sanakumane ndi mavuto amene, koma anabwera kuzatumikira dziko la Burkina Faso. Lero ndi uyu akutani kuti akulemekezeka mu Africa monse, koma iniyo chidebe chathu chakuno ndichomwe chikunyozeka dziko lonse kukhala chinthu chopemphapempha, kufika pamachilanda chomwe kumagulisa nyanja. Munthu osowa zochita ndiye iwe chakwera, munthu osaganizira dziko lako zinthu zabwino ndiye iweyo chakwera. Lero kumabwera kumanena kuti tikupase 5 years, tikupasa 5 years yachani? Tikatenge 5 years yaluzika yalowa m'madzi, maiko anzathu akupanga zitukuko, ndiye ukapempheti 5 years inaso tikakupase chitsiru ngati iweyo. Sindikukhulupirira ni Malawi yekha amene alozungulira mutu amene anganyamuleso 5 years ina kukapereka kwa chitsiru, munthu chonena kuti mutu mwache mulibe nzeru, chinthu choti chilibe maganizo, chinthu choti chomwe chimachita sakuchitani kuti sakuchiziwa. Kodi mumatenga ngati Malawi opusa kwambiri? Ulimi omwe Captain Traore tikathe kuona anthu akukolola chani kodi akukolola tomato kwambiri, kumapanga matomato sauce kumatumiza maiko akunja, tikuona umene kuchako mbewu ya chene pineapple akukolola akulimbikisa, anagula matractor ambirimbiri, koma chidebe ngati wewe umangotiuza kuti ayi nkhondo ku Ukraine, nkhondo kwakuti, koma iweyo kutani kodi ukulemera kugula zimagalimoto zodula kumayendera ndalama zako ndikuuja ndalama forex kumanyamula makayisiya kunja, chuma chako ndikumatani kodi ndikumakwera. Nthawi unkatenga dziko unali ndalama zimene zonse, ndalama zimene zachoka kutiko ngati ukunena kuti ukukwirira maenje. Umenewo ndi uchisiru, ukamabwera pamaso pa Malawi umenewo umakhala kuti ukuwauza chani kuti uchisiru, andi ulemu kuti munthu amazipangira yekha.
nchifukwa kuona kuti Eugene Traore Africa ikumupasa ulemu malingana ndi ntchito yomwe iye akutani kuti akugwira. Mwapangira chani Amalawi chomwe angadzakumbukire nacho na Chakwera? Choposera kugwesa ndege kuchikangawa ndikupha anthu 9, choposera ndikuwakhazika anthu kumagona 5 days ma filling station, choposera anthu kuwadyesa chiteze, choposera anthu kufikira pano patuna pano chimanga ili pathumba 75,000. Ndi chani china chomwe mwapangira Amalawi? Ndi kumabwera chimkulimbisani niyo mtima ndi chani kuti anthu angakhale ndi chiganizo chokakuvotera niso kachiwiri? Anali pano ndi a comparison kusiyanitsa pakati pa Achakwera komanso Ibrahim Traore. Achakwera anatenga dziko la Malawi mu 2020 pamene Ibrahim Traore anatenga dziko lake la Burkina Faso mu 2022. Actually anthu amene wawa kuti tiwafananize kapena amene akunena mkuluyo kuti ayi anthuwa ndi anthu anena kuti taonani mmene wapangira anzanu Ibrahim Traore, taonaninso makuti ku Malawi tili kuti anthu awawa kuwafananiza tena kuti sizingatheke. Chifana kuti tena kuti olo president a Malawi kuti tiafananize ndi Ibrahim Traore ndi kuti tikuwalakira kwambiri kumene kundikutali kutali kopya olo sapato imene amapaya Ibrahim Traore ndi kuti tifananize ndiwo ndikuti talakira sangafikepo pene pachapo. Why? Chifanira kuti Ibrahim Traore anachosa system yonse ya azungu just to wipe it out. Anayifufutulatu system yonse ya azungu ndikuika system yawo pamene awawa akuyuza system ya azungu. Awawa azungu akanena kuti panganiza kuti awanso amakhala kupanga zomwezo pamene Ibrahim Traore zimene zanathana nazo kalekale. You see, ndiyebe iwowa kuti taike pa level imeneyo tingoti kuti afananize kuti amwe ntaona Ibrahim Traore zimene wapanga ndinuyo mukuona bwanji. Ndikuti choyambirira nchine kuti nawonso akuyenera choyambirira kuti afike pa level imeneyo upanga compare ndi Ibrahim Traore. Ndikuti choyambirira akuyenera nawonso kupanga wipe out Western economic system, njira imene amagwiritsa ntchito azungu imene anayika azungu kuti muzipanga chonchi kuti zanu zitheke, kuti zanu ziyende. Tinakamba kale kunena kuti pakati even kwacha imene kuti kugwetsa kwa ndalamako sikuti chimakhala chifuniro chawo, sichikhala chifuniro chawo koma amati nangati panga bwanji. Amweni gwetsani ngati mufa chithandizo. Dziko lipa tinakamba kale kuti linayikidwa pa maziko kwana ngati 3: misonkho, ngongole za azungu komanso magrant, chithandizo cha azungu chimene chimabwera ndi maconditions osiyanasiyana ngati igulitsani maadimaki panganiza kuti boma lisakhale makampani makuti zambiri mbiri zimene amakhala kuti akuti panga akutiuza ndi zongopindulira azungu okhawo osati zopindulira ndithu Malawi. That's why mupeza kuona kuti anthu amene sitingafananize ndipo ndikutalitali komabe zimafunika kuti ngati munthu umene umaphunzira kuchoka kwa anzako amene akuphunziranso kuchoka kwa mwana ameneyo kuti akutani like, share, Malawian cameras, right.